Котьку сямен та дыре эфирын «Малы ке шуоно» программа. Туннэ вераськыны ӵектӥсько тани мар сярысь. Техникумъёсы но колледжъёсы табере экзаменэз сётытэк пырыны луоз. Сыӵе кузьым егитъёслы лэсьтӥзы кат юнматӥсьёс. Кат улонэ пыӵаны кутскоз туэ. Озьы бере, вуоно студентъёс туэ гужем ни экзаменэз сётоно уз луэ. Мугез воштӥськонлэн валамон: озьы пӧртэм удысъёсъя тыршись предприятиосысь буш интыосты ворсаны тыршо. Нош али тросаз техникумъёсын дышетскисьёс уг тырмо. Соос уг дырто тодон-валан люканы та учреждениосын. Воштоз-а кутэм кат югдурез? Нош та юанэ кенешыны ӵектӥсько аслам техникумысь лыктэм куноосын. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Антонида Романова, приёмной комиссилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, но Дмитрий Замятин, музъем но ваньбур кусыпъёсъя группаысь студент. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Та выль закон кутэмен, воштӥськонъёс кутэмын бере, то есть асанэ, асан техникуме вань студентъёс пырыны быгатозы экзамен сётытэк. Озьы, озьы. Воштӥськонъёс вань бере, документъёс кутэмын бере, экзаментэк пыртӥськомы ми, асьме техникумын но сыӵе документ кутӥмы ни, экзаменъёстэк пырыны быгатозы вань специальносте, ваньмыз. Кӧня со специальностьёс луозы туэ? Сизьым кельтэмын, строительёсмы милям али ӧвӧл, а мукетъёсыз ваньмыз кылемын. Агрономъёс, зоотехникъёс тоже милям кылемын. То есть агрономъёс, зоотехникъёс азьло люканы воксё уд быгатӥське вал ук. Вот кӧня ке ар ини выпускмы милям ӧвӧл, студентъёсмы чик ӧвӧл. Хотя вот дышетӥсьёсмы милям туж возьмало, как раз вот агрономъёсты, зоотехникъёсты возьмало, но дышетскисьёс уг лыкто. И стипендия но соослы от министерства тоже 3000, 5000 ӝыны арлы одӥг пол сётӥське. Но соин но уг лыкто малы ке но, вот уг келяло, гуртэ уг келяло, видимо. А кызьы малпаськод, вот инде тани воштӥськонъёслы луыса, кызьы тон малпаськод? Тон туэ йылпумъяськод ни уж дышетскондэ, шуом. Али студентъёсты басьтӥзы ке экзаментэк, со урод-а, умой-а тон понна? Ну, мон малпанъя, мне кажется, со урод но, алама но озьы йӧтэ. Маиз урод? Поступить карозы уло кинэз но, соиз вань. А маиз умой, кин тани ляб, кин экзамен сдать карыны секыт, солы капчи луоз поступить карыны отчы. Но луонлыкез луоз дышетскыны. Дышетскыны. Вот тани али сюжет учкыны ӵектӥсько Ижкарысь монтажный техникум сярысь, сое адӟемын бере азьланьтом вераськонмес. Монтажный техникумын дышетскон понна ӧнер сётӥсь мукет шор учреждениосын сямен табере экзаменъёс сётоно уз луы, приёмной комиссия уг ваты. Техникуме пырын мылкыд карисьёс эшшо но тросгес луозы. Кылем арын одӥг инты понна кык-куинь мурт вожвылъяськиз, но законын озьы ик гожтэмын: мылкыд карисьёс бюджет интыослэсь тросгес луизы ке, быръёзы устооссэ. Со понна аттестатлэсь шор баллзэ чаклалозы. Но огъя та катын сюлмаськытэ мукетыз. Аттестат урод оло нош уз луы, нош техникумын кулэ луись предметъёсъя отметкаос шум уз поттэ. Но та учыр но катын гожтэмын: куд-ог ӧнеръёслы дышетскыны мылкыд карисьёс азьло сямен ик экзамен сётозы. Сохраняются вступительные экзамены для определённых лиц, программы которых требуют особых физических, значит, способностей, каких-то интеллектуальных способностей. Это, значит, связано с приобретением профессии преподавателя физкультуры, например, или, значит, преподавателя музыки. Эшшо одӥг воштӥськон: ПТУ-ос табере уз ни луэ. Соослы куинь ар сётэмын, яке кудӥз ке дышетон учрежденилэн филиалэз луыны. Малы луэ озьы, что тӥляд сыӵе узыр базаен но, шуом, конкурсты ӧвӧл, группаос ворсасько, шуом, кызьы тани Дмитрий ӧз быгаты лэсьтӥськон специальностья дышетскыны, пыриз воксё мукет специальносте. Малы со озьы луэ, а Ижкар, а монтажный техникумын со быдӟа конкурс? Ну, колхозъёслы ведь али улон туж секыт. Мар сое ватонэз, тросэз колхозъёс чылкак но куашкамын, улон отын туж секыт. Нырысетӥез анай-атайёслэн нылпиоссэс гуртын улыны, наверно, лэземзы уг поты дыр, ваньмызлэн городэ мед мынозы кадь потэ. Котькуд ведь анай-атай нылпизэ мед умойгес улоз кадь потэ. Мынэсьтым со мед умойгес улоз, мед шудогес луоз. Соин ик городэ лэземзы потэ, малпаськомы. Али милям директормы, мон малпасько, со туж умой, со, кызьы шуод, верамез солэн, шонер со вера. Агрономез, зоотехникез но быдтэмъёс, хоть автомеханикез, хоть механикез но быдтэмъёс, городын но асьсэлы туж трос уж шедьтыны быгатозы. И городын всё равно кышкытлыкез но нылпиосты, тем более укмыс классэз быдтэмъёсты лэзьыны всё равно секытгес кадь мыным потэ. Вот со ласянь ми дорын трослы умойгес дыр кадь, ми малпаськомы. Малы вот сое уг валало тросэз, может быть, анай-атайёс. Наверно, малпаськыны кулэ дыр соослы тоже. Анаед, атаед капчияк шокчизы-а санэ пыремед бере? Ну, шокчизы дыр всё равно. Ну, мон тани кошкыкум, ну, кызьы шуод ай. Каждый адямилэн тани кин гуртын улэ, со всё равно, может, городэ мынэмез потэ дыр. Ай, со тани пыр гуртын улэмын, городэ мынэмзы потэ, городэз адӟемзы потэ, соиз дыр, соин дыр, может, ваньзы городэ мыныны турто. Дышетскыны специальность городэ, ну, дышетскыны городэ. Та вераськонэз азьланьтыса, ӵектӥсько учкыны Асан техникум сярысь сюжетэз. Бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Зоотехникъёсты дышетон кабинетысь ужан материалъёс ваньмыз нимысьтыз висъетын лачак интыямын. Пудо-животэз рос-прос тодыны юрттӥсь лысемъёс, пуштырлыкез возьматӥсь суредъёс, микроскопъёс, ваньмыз тунгон улын. Мы всё это прибрали, чтобы это никак, потому что ведь потом приобретать-то надеемся, что ещё зоотехника будем учить, поэтому это всё прибрали. Зоотехникъёс но агрономъёс куинь-ньыль арзэ уг люкасько ни ке, электрикъёс но лэсьтӥськисьёс техникум понна выль ӧнер. Та группаосты нимысьтыз ужан рынокез чакласа кылдытӥзы. Озьы но егитъёсты люканы ӧз быгатэ. Азьвыл аръёсы капчиен люкасько вал автомеханикъёс но механикъёс. Одӥг инты понна вожвылъяськизы кык-куинь мурт. Табере татчы но конкурс ӧвӧл, быдэн одӥг группа гинэ люкаське. Со но шуген. Но югдур экзаменъёслэсь куштӥськыса но уз воштӥськы, шуо техникумысь дышетӥсьёс. Уго та дырлы но школаын ньыльёслы дышетскем нылъёс но пиос собеседование пыр гинэ ортчо. Мукетъёсыз математикая но ӟуч кылъя контрольно-экзаменационной уж гожто. Убрать планку экзаменов, не знаю, я считаю, что всё-таки какой-то тест должен быть обязательно. Протестировать ребёнка надо, и он будет просто дисциплинирован. Нош студентъёс тросгес луыны быгатозы одӥг учыре гинэ, вера кивалтӥсь. Техникум борды лякиськем, бурмем малпан воштӥськиз ке. Малпаськод-а, тӥни та тани закон луыса, группаос тырмозы всё-таки шуыса? Вань группаос луозы шуыса туэ? Мед соос тырмозы. Вот милям туж бадӟым, туж бадӟым сыӵе осконмы, малпанмы но, осконмы но, мед соос тырмозы. Ми соосты возьмаськомы, ми соослы шумпотӥськомы. Вот всё равно вань дышетӥсьёс но, воспитательёс но, ваньмыз ужасьёс сюлэмзэс поныса ужало. Вот коть мар малпа но, всё равно ваньмыз сюлэмзэс поно, ваньмыз сюлмасько. Классный руководительёссы мама интыын соослэн. Изьыны ке, изьыны ке быгато, весь разы ветлӥськом ми соослэн, кытын соос, ми весь сюлмаськиськом соос понна. Ӝыт но ке соос ӧвӧл, воспитатель сразу жингырто, весь сюлмаськиськом, кытын соос, малы соос ӧвӧл, ведь котькыӵе дыр луэ. Куто но кошко соос, всё, кытчы ке но. Утчаны кутскиськом, мамаоссылы жингыртӥськом, анайёссылы, атаоссылы. Соин ик ми соосты яратӥськом, ми соосты возьмаськом, мед лыктозы ми доры дышетскыны. Анай-атайёссы но мед умой-умой малпаськозы кадь потэ милемлы. Соин возьмаськом. Мар бен сӥзиськод тӥледлы, группаосты мед тырмозы шуыса, дышетскисьёсты трос мед луозы, визьмо дышетскисьёс сӥзисько, нош тыныд сӥзисько шедьтыны уж инты ас мылкыдыдъя. Туж бадӟым тау сыӵе кыдёкысь ми доры вуэмды понна. Тау тӥледлы. Ваньмыз умой мед луоз. Нош али йылпумъянъёс лэсьтыны ӵектӥсько. Дырмы туж ӧжыт кылемын, быгатом пусйыны туж ӧжытсэ гинэ. Нош ми понна валтӥсез — со «Шудон корка» программалэн вордӥськем нуналыз. «Шудон коркалэн» вордӥськем нуналаз быдэс шаерысь покчиос вуизы. Праздникез дасясьёслы вал маин соосты паймытыны. Адӟыны кулэ вал соослэсь синъёссэс лазер-шоу кутскем бӧрсьы. Кытысь та покчиос таӵе адӟытонэз учкыны быгатысалзы ай? Вордӥськем нунал вордӥськем нуналэн, но лыдпус бадӟым бере йылпумъянъёс но курисько. «Шудон корка» эфирын 10 ар ӵоже. Кисникез басьтоно ке, та дыр ӵоже туж ӧжыт программа эфирын возиськыны быгатэ. Озьы бере, солэн кулэлыкез туж бадӟым. Она важную функцию выполняет и в плане трансляции языка, привлечения внимания к языку со стороны не столько детей, дети в этом плане очень непосредственны, со стороны родителей, что немаловажно. Вот это что касается значимости. И вот в течение, вот уже четвёртый год, с 2010 года, эта программа получает поддержку со стороны целевой программы, соответствующей, где-то вот по 1 миллиону в год на поддержку данной программы выделяется. 4 миллион манет нимысьтыз удмурт программалы. Таӵеез удмурт телевидениын ноку но ӧй вал на. Та коньдонлы луыса, «Шудон корка» нуналлы быдэ эфире потэ. Покчиос сайкало но изьыны выдо «Шудон коркаез» учкыса. Передачаез 10 ар талэсь азьло учкыны кутскем пиналъёс будӥзы ни. Соос интыын телевизоръёс азе интыяськизы мукетъёсыз. Нош «Спасти и сохранить», «Золотой бубен», «Финно-угорский мир» калыккуспо фестивальёсын нырысетӥ интыосты басьтэм «Шудон коркалэн» устолыкез сярысь вера. Быгатыса лэсьтэм программа вожвылъяськыны быгатоз мукет нылпи программаосын. «Спокойной ночи, малыши»-ен ӵошатыса, «Шудон корка» нырысь ик вераме потэ со удмурт кылын шуыса, кудӥз нылпиосмылы уг тырмы. Отысь адӟиськом асьмелэсь пичи нылпиосмес, 3-4 аресъем нылпиосмес, кудъёсыз эктыны но, кырӟаны но, удмурт кылын чебер вераськыны но быгато вылэм. Национальной программаос туж но туж кулэ. Серем пыр, может, верало, но кыл наследство пыр сётӥськысал ке анайлэн йӧлыныз, может, сыӵе переживать но ӧм карысалмы. Но раз уг сётӥськы бере, солы дышетыны кулэ. 10 арессэ «Шудон корка» туж шулдыр пусйиз. Нылпиос но, праздникез радъясьёс но бурдъяськем мылкыдын кошкизы. Кин тодэ, оло, ог 20 ар ортчыса, та пиналъёс ик «Шудон корка» программалэн, шуом, 30 аресъем юбилеяз асьсэ нылпиосынызы вуозы ни. Озьы ик мед луоз вал. Передачалэн вордӥськем нуналыз бӧрсьы Ольга Ардашева шуиз: мае ке воштоно улонам. Та верамез передачаез ворсано кадь кылӥськиз. Ма кызьы озьы малпай мон, нуналлы быдэ нылпиосты шумпотӥсь программа экранъёсысь ышиз ке, мар луоз? Бӧрысь малпай: та программалэн сомында дипломъёсыз, телеканалысь одӥгез передачалэн но сомында ӧвӧл. Нош со Ольга Ардашевалэн профессионализмез сярысь вера ук. Соин ик «Шудон коркаез» ворсатэк, со вӧзы эшшо кыӵе ке выльзэ телепроект малпаз ке, усто луысалыз дыр шуыса малпасько. Таин ваньмыз, выльысь пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.